Wel, mae rhain yn dda, achos oedd Mart Cyfyrddin fan hyn, ffarmwr dwi, a des i fan hyn am flynyddau achos oedd Mart Cyfyrddin ma, so mae hwn yn addys iawn gan bod mae'r Cyfyrddin wedi bod ar y sefyllfa yma. A mae rhain eitha neis, maen nhw'n wahanol i beth welwch chi'n lot o fannu, ynddo fe? So mae rhain yn dda. Rwy'n credu bod nhw bach yn wastraff arian, ond maen nhw eitha bert ar un pryd. Fi'n credu maen nhw'n da, achos fel maen nhw fan hyn i fel... Mae rai plant yn chwarae nhw hefyd, a mae rai pobl yn tynnu lluniau gyda nhw. Maen nhw'n bert.